Maysa ang naragsak ngal daw pa ng kablaw ko kadakayo amin na iten nga kabsat. Taiti ayat ni Apa Jesus ken gapo iti parabor na. Isu iti nangted kada tayo iti gundaway nagadal manen kadagiti sa una. Sa di naman iti ayan nyo ay iten nga kabsat nga makabuybuya da iti nga programa. Iabrasami iti kablaw mi kada kayo tati Diyos iso ti makiaddat sa tunggal maysa kada kayo ken kastamet kabayatan iti panagadal tayo marikna tayo iti panangidalan iti Espiritu Santo. Pastor Oliver, naimbag ngal daw mo ket ni Apo Dios iti makiadda kanyam nang nangruna iti panangi turong iti adal manen iti daytoy nga kanito. Kastamad Pastor Marvin ket datamanan iti mang tulong kadagiti agbuybuya tapno ti kasta daytoy nga adal ket may maadaan iti panakaripaso na ken kastamat panaki-apply iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ti manamati kini Apo Dios. Iti suweto ti adalan tayo iti daytoy nga kanito ket ti silyo ti Dios wenno ti marka ti animal. Maysa daytoy nga pagpilyan. Dati kunana ditoy ti silyo ti Dios wenno ti marka ti animal. Maysa nga saludsod daytoy. Anya ka ti pilyen tayo. Silyo ti Dios wenno ti marka iti animal. Daytoy kadakkel iti banag na iti panangsango tayo iti masangwanan. No anya iti suruten tayo iti pudpudno kadi a Dios wenno iti saan apudno a Dios. Pastor Oliver, iti adalan tayo tatakot mangted kada tayo, no anya nga talaga iti pangitedan tayo, iti puso tayo, iti karirik na tayo, ken iti pamamati tayo, ken nang nangrona, iti pangtedan tayo, iti dayaw tayo, ken kuana. Daytoy duang lablaban wenno mang tawag na ditoy mga awis kada tayo iti panagdayaw ket kayat nagbalin tayo nga loyal iti ipaay tayo nga panang salimetmet ket naimbaglaunay nga itata nga gundaway ket pilyen tayo iti selyo ni Apo Dios kas mapasungadan tayo iti asidegan nga iyaay na. Anya iti pakaipunganan iti adal tayo pastor. Masarakan ti Apokalipsis 15 versikulo 3. Ayata na gayong kan kakabsat, makipaglukat kayo iti Biblia kada kami, winusaan kadagiti iPhone, wino tablet yo, no agadal tayo iti sao ni Apo Dios. Anya iti kunana Pastor Oliver. Apokalipsis 15 versikulo 3. Basaag, ket kankantaan da day di kanta ni Moses nga adipen ti Dios ken ti kanta ti Kordero akon kunada dadakkel ken nakaskas daaw da dagiti aramid mo o Apo Dios aman nakabalin amin nalinteg ken napudno dagiti daldalan mo si kaari kadagiti panpanawen. Iti maudi nga pastor na daytoy Pastor Oliver. Kunana ditoy nalinteg ken napudno dagiti daldalan mo si kaari kadagiti panawen. Ipagpakita na ditoy nga rod na Pastor Oliver nga iti Dios ni kadnuman awan pulos iti nagkamalyan na ta perfecto ket haan. Pastor. Isu kunana ditoy nga dagiti daldalan na ket nalinteg. Ket daytoy nga daldalan na ket nalinteg ipakita na kadaytoy nga silyo. Ket kitaan taman anya kadi iti silyo nga ipakpakita na iti nasantuan na kasuratan. No anya daytoy nga silyo iti kamudyanan anatalged. Pastor. Masarakan daytoy iti Genesis 2:1 hingga 3. Daytoy Pastor Oliver ket idi nga nalpasan iti panamarswa ni Apo Dios iti lubong ket iti may kapitong aldaw daytoy iti inpasdek na anya iti kinunana.
Basahan tayo, awisan da kayong iti panakabasa. Kapitulo 2, versikulo 1, 2, kan 3 ti Genesis. Kat nalpasan dagiti langit ken ti daga, ken amin nga orornos na. Ket iti maikapito nga aldaw ti Dios linipas na iti gapwanan nga inaramid na. Ket naginana iti maikapito nga aldaw kadagiti usa amin agapwanan nga inaramid na. Ket binindisyonan ti Dios ti aldaw a maikapito ket sinantifikar na. Agsipod ta ken kuana ti naginanaan na kadagiti amin agapwanan at ti Dios pinarswa ken inaramid na. Kada ito'y nga nabasa, Pastor Liber, anya iti kinapateg na iti silyo. Ket iti selyo makita iti no sino mabigbig no sino ti makinkukwa. Adda iti palatandaan iti kinakpudno iti nga kukwa na mismo dayta. Kas pangarigan ni father ko iti initial na ket JRV, Josue Ramos de Vera. Nagparamid kanin rehistro na di munisipyo nga tunggal mayanak nga baka na inton tiyempunan ket maikan iti selyo nga adda dya. So makita iti pudno nga akin kukwa and adda iti panakabalin mo agsipod ta kukwam dayta no kahit mo nga aramidan ilako wenno partyan. No, daytoy nga roden, Pastor Liber, nga kung kunana, daytoy nga inaramid na po Jesus, daytoy iti panakasilyo na nga mangibagbaga nga kukuha na tayo. One was that. Ket daytoy nga sinyal wenno silyo mangpanagnag nga ni Apo Jesus inpakita na no siya sino isuna ken inpakita na mo nga isuna tagtagikwa kada tayo. Babae iti panagpasteg na daytoy nga aldaw nga panaginana akas maysa asilyo na ipakpakita na iti maysa nga paglintagan wenno authority nga daytoy nga silyo ket manipod pay iti panaka parswa daytoy nga lubong daytoy nga silyo ket adan. One pastor. Isu nga rod nga babaan iti panangaramid na dayta nga silyo ket mangpanagnag nga isu iti namarswa isu tagtagikwa kada tayo ken isumet iti mangted pay iti nananay apan nakaisalakan kada tayo. One pastor. Ken no kasano wat daytoy iti panakita tayo iti silyo iti Dios. Anya nga imod iti silyo iti animal. Dahil di kat masalakan ijay Apokalipsis 13, versikulo 17. So nga aytan nga kakabsat ken nga gayem. Pudnonay nga adda daytoy silyo na pa Jesus. Ket daytoy nga panakasilyo na bigbigen tayo nga isu tagtagikwa kada tayo ken isumot iti mangmangted iti biag kada tayo. Ket daytoy nga silyo ipakita na iti kinagnanayon nga ayat na kada tayo. Pastor Liber, kanyawat nga iti panangipakita na iti silyo iti animal. Dito'y Kapitulo 13, versikulo 17 ti Apokalipsis. Basahan tayo, kat kunana, kat tapno awan kuma, ti tao makabalin agumatang wenno aglako, no dilaang daydi addaan marka, daydi nagan ti animal, wenno daydi bilang tinagan na. Daytoy nga silyo ipagpakita na iti panangiyam amuna Pastor Oliver iti saan nga pudno a panag daydayaw. Tatay nakita tayo daytoy iti pudno kun ana po iso na nga mismo iti nangiyam ammo. Ket daytoy met saan nga pudno wenno silyo iti animal iti iyam amuna met iti saan nga pudno a panag daydayaw. Ket dakkel nga nagdumaan dayta pastor nga makita ket awan iti natalged nga otoridad na nga mangibaga nga adda iti maituduna
nga pinarswa naman wenno nagapo iti pannakabalin na ket napaadda napataod iso nga ited na laeng dayjay buya met laeng pakitaan iti gagagalad na wenno kababalin na babaen dayta na kaawat umawat iti marka daytoy nga mawawagan marka anagan iti animal. San laeng pasoever nga inyam amuna ti saan nga usto nga panagdaydayaw. Daytoy pay ket napan-napay dadaeulen iti linteg iti Dios. Tano kuma daytoy ket umiso nga sursuro umataday ken suruten na iti bilin na Apo Hesus. Ngem saan met daytoy ket salungasingen na. So nga adda tinaggidya da daytoy itinpasdeg iti Dios ngem kunana daytoy met iti marka iti animal supyaten na dayjin pasdeg ni Apo Hesus nga isu iti bilin nang nangruna iti bilin iti may kapat idiayan iti sangapulo nga bilin ta iti panang supyan na daytoy Pastor Oliver ket isu iti panangiyam amuna iti sabali nga aldaw nga kasukat diin pasdeg iti Dios. Ket daytoy iti kamudyanan nga tiyempo daytoy to iti pagsupyatan iti sangkatawan. Anya kadi iti pudno nga aldaw. Iti may kapito kadi wenno iti umuna nga aldaw iti lawas. Ket daytoy nga dua nga gang-angat mangipakita no anya iti pudpudno nga pagdaydayawan. Iti Dios nga si bibiyag wenno daytoy nga itakderan na iti silyo ti Dios wenno daytoy saan apudno nga agdaydayaw nga itakderan na iti marka iti animal. Iso nga makita iti pasurot ni Apo Dios nga maselwan adda iti willingness na taos iti puso na han nga mapilpilitan nga inawat na dayjay nga selyo ni Apo Dios ket bigbigen na nga isu iti mangisalakan ken kuana isu nga rod nga suruten na met dayjay umiso nga aldaw iti panagdaydayaw makita nga rod ay ito nakakabsat nga iti pasurot ni Apo Dios ket loyal ken kuana ken adda iti regget ragsak na nga makisinara ken kuana iti tunggal may kapitong aldaw iti kada lawas. Ayatan nagagayem ken kapsat. Nukit kitaan tayo daytoy selyo ti animal. Yam amuna kada tayo iti saan nga pudno a panag daydayaw. Ken saan la nga dayjay ipakaammo na paymet kada tayo no kasatno na nga dupraken iti naipasdeg alinteg na Apo Hesus nang nangruna iti may kaupat nga linteg kada di sangapulo nga bilin sa lungasingen na unay daytoy kasano nang inaramid daytoy nang ipasdeg iti sabali nga aldaw nga panagdaydayaw nga kasilyo na met daytoy nga animal. So nga ayten nga kakabsat rumbeng launay nga iti rubwat na iti panagpamati tayo nga natalged kini Apo Dios. Kasapulan nga makita tayo iti kinapateg iti silyo iti Dios. Kabayatan nga agsagsagana tayo nga sumango kadagiti banbanag ang mapasamak iti masangwanan. Pastor Oliver, anya kadi iti pakay pasdekan iti marka wenno silyo iti Dios ken pakay kabilan met iti silyo iti animal. Anya kadi iti saritaan iti nasantuan a kasuratan. Ket luktan tayo dagiti Biblia tayo ditoy Apokalipsis kapitulo 7 1 ingga na iti 4. Ket kalpasan daytoy
nakakita ak kadagiti upat nga anghel nga agtaktakder kadagiti upat asuli ti daga alaplapudanda dagiti upat nga angin ditoy daga tapno awan ti angin nga agpuyupoy ti rabaw ti daga wenno ti rabaw ti baybay wenno ti anyaman a kayo ket nakitak ti sabaling anghel nga umuli manipod iti lalagyakan ti init nga dak ken kuana ti selyo ti Dios a sibibiyag ken pinukkawan na iti dakkel a timek dagiti upat nga anghel anay kan iti pannakabalin amang ranggas iti daga ken iti baybay akon kunana di kay ranggasan ti daga ken kastamot iti baybay wenno dagiti kay kayo aging gana di ka masilwan dagiti adipen ti Dios tayo kadagiti mugmuging da ket nangagko ti bilang dagiti namarkaan sa gasot upat apulo ket upat aribo dagiti nasilwan kadagiti isu amin nakapututan dagiti anak ti Israel. No, dahito nga binasa Pastor Oliver, nakay pasdekan na iti silyo iti Diyos. Nay pasdek iti muging kunana dito pastor. So nga, nalawag, apay nga tatamuging, anya ka di iti panggap na dayjay. May sakadi nga barcode nga itapal da, wenno chips nga ikabil da, Implant da. nga i-implant da, ijayan iti panunot. Ano niya nga talaga? Ano kita dito'y, kunana dito'y, Pastor Oliver nga, ijayan kadagiti muging da. Anya ka di dadat ti muging? Datoy iti utak tayo, pastor. One. Ket isungarod iti kay papanan na ket no iti utak iso iti mang proseso iti mauawat tayo nga informasyon. Mabasbasa tayo, mangagan tayo, mabuybuya tayo kas ti itatanga tiyempo ket ditoy nga mai-process daytoy. Ket no naawat tayo dayjay nga selyo, dayjay nga kinapudno iti sasaw ni Apo Dios maimaldit iti kapanpanunutan ket agbalin nga pagbiyagan nga na espirituan pastor. Daytoy nga ibagbaga ng garudan ni Pastor Oliver nga iti pan na kay maldit na. Wenno saan ket isu iti pan na kay bati na. Iti English ko na apay tan timuging it is settling to the truth. Natalged iti pan na kay mula na iti kinapudno. Daytoy iti panunot tayo ditoy met ket iti panangaramid iti desisyon. Awan pastor. Ken dito yung nga makonverter iti tao. Alright. Ken dito yung nga makisarita iti Espiritu Santo. So nga, natalgad nga dito'y iti pakairamidan na tapno iti kasta saan nga matibnukan iti han nga umiso nga sursuro. Iso nga aytan nga kakabsat ken kayem iti pakaipasdakan iti selyo na po Diyos ka dito'y muging tapay mangpatalgad nga iti kinapudno kadag iti panagbiag tayo, iti panunot tayo, na konverter tayo, ken nawatan tayo nga nananay, iti sursuro na po Diyos. We are now settled to the truth. So nga, anya ti birukan tayo pa'y, no adda tayo, ken kuana. Pastor Oliver, sa dinawat nga iti pakaypasdakan na iti marka ti animal. Ket ulitin tayo, nabasa tayo itetay, dito yung Apokalipsis 13:17, nga kunana toy ket tapno awan kuma iti tao ang makabalin agumatang wenno aglako tudtudwod na iti agbalin nga pribilehyo dagiti namarkaan dati wayawayada nga makagatang aglako ket dagiti laeng nga kunana ditoy addaan marka dagiti nagan ti animal wenno daydi bilang iti nagan na. Dayjay pastor, may marka iti imada ken iti muging da. One. So nga, nukidata daytoy, pastor, sa dino iti pakamarkaan na. No ingat nga to tapay iti bumasa, dito'y 13, versikulo 16, dito pa iti kunana. Ket pamarkaan na, dagiti isu amin, ababasit, ken dadakkel, babaknang ken napanglaw, dagiti siwawaya, ken dagiti padadipen, tapno adda marka
iti imada a makanawan wenno iti makatigid. No amirisan ta nga permi daytoy nga teksto Pastor Oliver. Kunana ditoy pamarkaan da iti suamin, babasit, dadakkel, nabaknang, napanglaw, adipen, winusaan. Pakaymarkaan na, muging ken makanawan nga ima. Abay nga tata ditoy ayan iti muging ken makanawan nga ima, iti paikabilan na. Kat ditoy pastor, ada iti nalawag nga kaipapanan na nga maimarkamot lang iti muging no iti maysa nga tao ket mabuteng nga sumurot iti kinapudno ket di na pagbiyagan dayjay ket awaten na iti mali wenno marka iti animal ket kastamat dayjay iti patpatsin na syempre naisiyasi na alilaw wenno mas kayat na iti tradisyon wenno tinakaugalyan nga hanmet nga maadal ditoy nasantuan nga kasuratan ket uray pay iti araramid na tinaldaw-aldaw makita nga kamali iti pinili na. Ipanagdag na nga rod kada tayo pastor nga ayan iti muging kan makanawan nga ima nalabit di tao ket makonbinsi nga ammo na nga daytoy iti pudno wenammo na daytoy ket hanang isa pudno ngem iti parikot ken kuana saan na nga aramiden tamabuteng no anya iti maramid ken kuana nga kasukat dayjay aramiden na ko mga desisyon. Pastor. So nga no kitkitaan ta ditoy Pastor Oliver dayjay silyo iti Dios iti muging iti silyo iti animal, pakaipanan na, muging, kan makanawan nga ima. Ket dyan ti muging, nalabit konbinsido iso na, ngam, han na kahit nga ramiden, takit kitain na, nga dakkel iti, mapasamakin kwa na, agamak. Agamak. Well, So nga, ayatan nga gayam kan kakabsat, na iti makita tayo, nga ayan iti silyo iti animal. Ayan iti muging, kan ayan iti ima, ngam daytoy ammo daman daytoy iti kinapudno ngam mabuteng da asuruten. Ta iti kitkitaan da adda iti kasukat na nga saan anasayaat nga mapasamak kadakwada. Ngam no dagitoy anak mo't na po Diyos nga nasilwan nga naikabil iti muging da anyaman iti consequence iti masangwanan dayta ketakderan da. Samantala daytoy marka winosilyo iti animal ammo na iti kinapudno ngam kabuteng na iti consequence nga pasamakin kwa na iso nga saan na kayat iti sumurot. Ayatan nga gayem ken kabsat daytoy to iti buya dagiti tattao iti masangwanan ngam sa dinon to nga ta iti ayan ko sa dinon to nga tatayan nyo ijay na markaan iti muging nga pagragragsakan na nga surutan iti kinapudno ken ni Apo Dios oray anyaman mapasamak iti panagbiag na wenno itayan iti marka iti muging ken ima ta ammo tayo nga osto ngem hantay met nga suruten gamin iti consequence na baka addanto iti rigat nga mapasamak kada tayo ket agbuten tayo. Pastor Oliver, anya ka di daytoy aldaw nga panaginana akasilyo iti Dios. Dahiti kat masarakan iti Exodus 28 ingana 11. Tadaytoy iti nakailanadan na, ayan iti sangapulo bilit. Anya ka di iti sarsaritaan na daytoy. kat awisan kayo, iti panagbasa, 20, versikulo 8, ingana ti 11. Kunana ditoy laglagipem ti aldaw a panaginana tapno santifikarem. Kadagiti innem nga aldaw ag trabaho kanto ket aramidem amin nga aramid mo. Ngem ti may kapitong aldaw isu iti maysa a panaginanaken Hioba a Dios mo. Iti daytang aldaw di ka ag trabaho iti urayan niya. Sika wenno ti anak mo a lalaki, wenno ti anak mo a babae, wenno ti adipon mo a lalaki, wenno ti adipon mo a babae. Wenno dagiti animal mo,
wenno iti ganaet nga adda iti uneg ti ruangan mo. 11 kunana, ta kadagiti innem nga aldaw ni Jehova inaramid na iti langit ken daga ti taaw ken ti amin nga adda kadakwada ket naginana iti may kapitong aldaw isu iti gapuna at ni Jehova binindisyonan na ti aldaw a panaginana ken sinantifikar na. Dahil na, Pastor. No, dahito yung binasang Pastor Oliver, nalawaglaw na yung ipakita na, nga ti aldaw nga panagiran na, nga iso iti adadjay sa nga pulong ibilin, dahito yung naipasdag, akas pakakitaan iti silyo na po Diyos. Apay, Pastor. nga pakitaan na dahito, nukit kitaan ta dijay, inbaga na dijay nga addaan iti naikabil dijay itinagan na. Alright. Nga tinagan na dijay isu iti Diyos. Uwad, Pastor. Anamarswa. Anamarswa. Inpakita na dijay. Dijay iti pakailanagan iti nagan na nga isu iti agtagikwa. Ken iti sumaruno nakaikabil mo dijay iti ayan iti pagturungan na. Ayan iti jurisdiction na. Sa dino dijay kunana iti langit ken iti daga. Oh, kaya nangor nga sawen ipakpita na daytoy iti rukod iten iti authority kung kunana ni Apo Dios ken may kadlo dijay ipakita na mo iti kalidad with no authority iti Dios ta kun ti kunana iti innem nga aldaw iti Dios inaramid na iti langit ken iti daga iti may kapito ket nagi nana iti may isang silyo Pastor masarakan itinagan Nagan. masarakan mo iti teritoryo no sa dino ken masarakan mo iti authority na daytoy iti silyo ken daytoy nga silyo inpakita na ken inpasdag na Dios idiayan iti aldaw panaginana isu nga ayten nga kakabsat ken gagayem natalged tayo iti ayan tayo tapay iti silyo iti Dios ket inpakita na kada tayo ken inaramid na daytoy tapno iti kasta bigbigan tayo nga isuna iti Dios as ibibiyag ken agtalged tayo ken kuana iti daytoy nga kanito ay ta nakabsat iti selyo ti Dios ipakpakita na nga isu tagtagikwa addaan iti sinyal iti biyag ken namnama. Alright. Iti markamot iti animal ay tinakabsat, anya ti ipakpakita na, ipakpakita na mo daytoy, iti sinyal iti panaglikod, eventually, patay. Daytoy ay tinakabsat. Isu nga iti kamodyanan nga tiyempo, iti sasango tayo, duwalaan nga banag, iti silyo, iti Diyos, ken iti marka, iti animal. Paggarupag ayatan nga kapsat, nga iti kayat tayo nga madan ket itso iti silyo iti Dios. Sapay kadi, tada iti nga adal tayo ket mangted kada tayo iti nalawlawag apan nakaawat nga iti silyo ti Dios ket inpasdek na tapno mamuan na no siya sino dagiti tattao na. Pastor Oliver, gaman tayo iti gundaway nga kaddamanan kastamet kada kayo ayaten nakabsat iti kankanayon nga panakiadda kada kami iti panagadal tayo iti eskwela sa Batina. Kripkan tayo iti nga road iti panagkararag. Madaydayaw nga Dios sa mami anay langitan. Agyaman kami ta nakita mi iti kinapateg iti silyo. Kadaytoy kadi nga silyo ket mangted kada kami tinananay nga isasarag iti panakirelasyon ken ka. Ket intuno mananami nga nananay iti panagandami ken ka. Daytoy met kagundaway iti mangted kada kami iti nananay anamnama asumango iti masangwanan nga napnuan iti talged. Agyaman kami iti panangdag mo dagiti kararag mi itinagan na po may Jesus. Amen. Amen. Ayten nga kakabsata, awisan ta kay tumanan, iti may samanan na panagadal iti sasao ni Apo Diyos. Diyos tagngina amin kada kayo.